Ka Sadio, ite se muŋ ne fo noo jii koleyaa muŋ be Yaraŋ saatee kono jaŋ? N si muŋ fo noo jee, jii koleyaa wo moolu, a siyaata sanjoo ti. Jii koleyaa wo moolu bulu le, a siyaata sanjoo ti. Forage fele, hani saayiŋ a maŋ dadaa. A be moolu bulu problème ti, a buka mala. A too waati i ka a fo paanoo le be jee, wo paanoo duŋ hani saayiŋ moolu maŋ a retrouver pour ka a dadaa. Ntelu maŋ moyenoo soto pour ka wo fenkoo dadaa. Saayiŋ niŋ a tara ŋa moolu soto, moolu ye a loŋ ne ko i si moolu maakoyi noo wo moyenoo. I ye moolu maakoyi, parce que a siyaata sanjoo ti le, moolu be jii koleyaa kono. Musoolu ka taa koloŋo le to ka jiyolu bii. Koloŋo duŋ fele, niŋ tili kandoo futata teŋ, a ka jaa le. Niŋ i jaata problème o. I si musoo si koloŋ kiliŋ bayindi à distance, muŋ ye a loŋ ne a janfata. Yoo, ke ɲiŋ na wo paanoo la fanaŋ, musu konomaa le, niŋ wo bee, i ye moolu maakoyi fanaŋ, ŋa na jii kuwo to. Niŋ a tara n si fenkoo soto, muŋ si moolu maakoyi, moolu maakoyi, wo le ntelu bulu problème o ti jaŋ. Muŋ koleyaata n bulu faŋ, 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 faŋ. Jiyo la fannaa moo mu n bulu problème o ti. Wo ye a fo ɲaa wo ɲaa problème o, parce que i taata a jiibee Yaraŋ be temu ɲaa, aniŋ population be ɲaamiŋ. Jaŋ duŋ mu kerefuunoo ti, n si a fo noo. Saatee loŋ muŋ ye a loŋ ko luntaŋ saatee loŋ. Yoo, doolu bi jee, wolu buka tara fenkoo to, a fo i ye jiyaa. A maarii si taa noo, a ye jiyo saŋ, a ye taa, niŋ wo te jee pour ka taa koloŋ to, wo mu problème o ti. Il faut moolu ye moolu maakoyi wo to. Niŋ i ye maakoyi noo wo to moo, a be beteyaa la baake le. Ali ka ke ɲaadii pour ali jiyo soto jaŋ to? Ntelu n ka juloo le saba pour ka jiyo bii. Te Yaraŋ koloŋ fanaŋ janfata baake le. Moolu ka juloo saba ŋa jiyo bii. Robinee be n bulu kabiriŋ waati jumaa, n buka jiyo soto de. Saayiŋ ntelu wo loŋ n na bataa ti. Niŋ robinee ŋa jiyo soto jee pour ŋa dahaa domondiŋ julu saboo. Jaŋ koloŋ janfata baake le. Wo loŋ ntelu la. Jii koleyaa muŋ be n bulu jaŋ to fo maakoyirilaalu, n lafita nuŋ i ye n maakoyi ŋa jiyo soto. N ka bataa baake. Ntelu musoolu ka bataa baake Yaraŋ jaŋ. N ka bataa baake. Parce que jaŋ, n na dookuwo bee mu jiyo le ti. Niŋ n maŋ jiyo soto, n na dookuwo maŋ taa. Moo niŋ i ye a je i be dookuwo ke noo la, jiyo le be i bulu. Bari niŋ jii te i bulu, i maŋ dookuwo ke. N fele, ntelu musoolu fele, n be waafiroo la. N be waafiroo la, n maŋ palaasi kendoo soto. N ɲanta waafiri dulaa ke la daamiŋ. Bandi palaasoo n ka loo wo le to. Anduŋ n ka juutiyo joo. Juutiyo duŋ niŋ i ka a joo, i ɲanta palaasi kendoo soto la le. I be sii la daamiŋ, i ka waafiroo ke. Niŋ kiliyaanoolu naata, n ka tara siiriŋ ne, i ka n bayindi naŋ, n ŋa waafiroo ke. Bari n maŋ palaasi betoo soto. Yaraŋ jaŋ, en tout cas, problème siyaata baake. Niŋ i taata jii fannaa la kuwo la, to ŋa saatee soto jaŋ, mais a meeta le, tuma doo a ka taa nuŋ, mais hani saayiŋ jusqu'à présent, n maŋ kuu koyoo soto. Ntelu faŋ ko n be loo la nuŋ pour jeunesse, pour saatee la kuwo, pour ɲiŋ jii kuwo. Mais hani saayiŋ jusqu'à présent, n na président maŋ diyaamu noo, a te diyaamu noo. Voilà, peut-être ɲoo le réunion ke, a si diyaamu noo. Parce que niŋ wo bota jee avec ça, siloo la kuwo fanaŋ, wo fanaŋ be jee. Parce que manketa siloo la. Parce que n'i ye a je i bi taa luŋ, moo bi naa luŋ, siloo le, siloo maŋ tara jee, i te taa noo. Voilà, wo fanaŋ be jee. Il y a beaucoup de choses ici. Voilà, il y a beaucoup de choses. Doo fanaŋ bota jee, en tout cas, comme kuraŋ kuwo. Kuraŋo fele, ɲinaŋ faŋ presque n si a fo noo, ntelu le cotisation ke. Ntelu muŋ ye a loŋ ko l'ASC. Alors que c'est pas normal, parce que ŋa maire soto jaŋ ne. Normal, wolu ɲanta ɲiŋ kuwo bee ke la. Ntelu maŋ ɲaŋ na buloo bula la jee. Mais ntelu ye a loŋ ko comme c'est notre village, nous on va faire tout pour notre village. C'est ça qu'on a fait cette année. Et on a trouvé une solution. Ŋa lampo soto, presque n si a fo 40, 16, lampi 16, saatee ŋa siloolu dammaa éclairer. Mais à tout à l'heure, nous, on va se débrouiller encore pour notre village, pour éclairer le village. Peut-être dans les maisons, on va y continuer. Voilà. Peut-être, silaŋ noo au-delà de la matière des sports aussi, silaŋ noo. Voilà. Les sports ici, je suis le coach. Bien vrai, jaŋ n ɲanta kuu jamaa soto la le. Mansoma, chance niŋ a maŋ naa foloo, bon, ali te faaleyaa batu. Parce que niŋ Sadio diyaamuta nuŋ, pour a ye n maakoyi nuŋ, feŋ doolu la nuŋ. Jaŋ fanaŋ ye ke feŋ ti pour ŋa boss, parce que ntelu te nafitaanoo jouer noo la jaŋ, nafitaanoo dammaa, n lafita nuŋ projet la, niŋ a be diyaamu la projet la, mais jusqu'à présent, projet maŋ naa, parce que diŋolu ka a fo je, muŋ ne ye a tinna i te koddo football yele la jaŋ, i te a yele la jaŋ, n ko non, n ka moo le batu, moo miŋ ye a loŋ ko a ko ŋa a batu. Saayiŋ niŋ i be wo batu la, niŋ wo maŋ naa feŋ ke, diŋolu, ils sont pressés. Voilà, wo le ye a tinna n ko ŋa doomaŋ doomaŋ, a si ke ɲaa wo ɲaa. Niŋ wo naata naa feŋ dii n na, a si ke ɲaa, ali be a je la jaŋ, parce que jaŋ, ici, il y a que les sportifs. Jaŋ, même les filles, nos filles aussi, on a des filles aussi. Muŋ ye a loŋ ko, niŋ n kambenta, niŋ réunion ta, n si diŋolu la, siŋoolu la équipe, pourquoi pas, championnat, ainsi de suite, et cetera. Parce que pourquoi pas, parce que on aime le sport. N ka wuli wolu la, wolu be jusoo to, mais n maŋ soutien wo soto. Wo mu problème ti, n lafita nuŋ muŋ be n soutenir la, en tout cas pour aider les gosses. Peut-être, moi je suis ancien, je ne peux pas y continuer au football. Peut-être si j'ai quelque chose pour encadrer les gosses, pourquoi pas, je suis là. Je serai aussi les gens qui vont m'accompagner. Ali la état terrain be ɲaadi? Ntelu la état terrain a maŋ beteyaa. Parce que terrain bi jaŋ ne, i ko i be a karu la n ye le jusqu'à présent, je crois plus de 5 ans ou 6 ans. I ka a fo n ye, bon, en tout cas, ali a batu, ali a batu. Terrain muŋ ye a loŋ ko normal, niŋ i ye a tara i ko i be ali aider la, au moins a na durer la 2 ans, à mon avis. Non, non, parce que Mangaroon terrain fele, ŋa a miira a maŋ durer 2 ans, i ye a karu, c'est impec. Mais pourquoi pas Yaran, commune de Yaran? C'est tellement faible. Ça, je peux le dire en haut, hein. Yaran, moolu la commune faible ta le. Dirigeant muŋ bi jee, m maŋ a loŋ i ka muŋ, moolu ka i kili muŋ na, fo i buka noo ke baŋ, fo ɲaadi. Mais ici, jusqu'à présent, ntelu la terrain maŋ. En tout cas, wolu ka n kumandi. Chaque jour, terrain, bon terrain. Yaran be ɲaamiŋ. Yaran. Yaran, i taata miŋ to daŋ, i be Yaran too moyi la le. Mais niŋ i futata jaŋ, après, tu te décourages. Parce que, wo daŋ, fo moo ye décourager parce que niŋ i futata jee, a ɲanta tara la ɲaamiŋ, a maŋ tara wo ɲaama. Wolu ka ntelu faŋ batandi jee. Les jeunes et nos femmes et nos mamans et nos papas. Voilà, wolu ka ntelu décourager. Terrain wo ɲanta wo soto la jaŋ ne. Niŋ wo soto jaŋ, Yaran peut avancer en matière de sport. Niŋ ite maŋ terrain soto, i ko i be groupe o yele jaŋ, mais i ye équipe o soto jaŋ, mais ça sera zéro. Ça sera zéro. Il faut avoir un bon terrain. Voilà, c'est ça que nous voulons. État ye moolu aider, wala projet muŋ ye a loŋ ko, niŋ i be moolu aider noo la, ça c'est tariyaa kono. Yarankoo le ti, n mu Yaraŋ diŋo le ti. Ntelu meŋ ta jaŋ ne, kabiriŋ n dindiŋmaa, n ka ɲiŋ dookuwo le ke, ɲiŋ nete dookuwo. Bari hani saayiŋ n maŋ réussi. Bataa fasoŋ be ntelu bulu jaŋ. A tambita naanee la. N maŋ jiyo soto foloo, foloo, foloo. Ɲiŋ taboo, i ka jiyo le yorondo. Niŋ i ye jiyo yorondo, i ye paanoolu fandi. Kuŋo to i ka a dundi walla i ka a bii koloŋo to. Niŋ i ye wo yorondo, i ye wo londi. I ye naa tara ɲiŋ jonkoo la, ɲiŋ jonkoo tili fula. Tili fula a be kaleeroo to. Niŋ i ye a jonki tili fuloo la, wo ye a tara i ye loo saŋ naŋ, loo sarse wuli kiliŋ. I ye naa ɲiŋ waafi jaŋ. Niŋ i be a waafoo la, 160 dammaa. Kilo 160. Wo ye a tara ŋa a saŋ naŋ 150. Niŋ n bota wo la, n buka naa client soto, hani i ye a tabi lookuŋ luulu, a be tara la i bulu teŋ, n buka client soto. M maŋ a loŋ muŋ ne ye wo saabu. Ntelu be daameŋ to, n na bataa, n be koroo baa le, bataa tambita n bulu le. M maŋ position le soto, ka a sika ka taa waafi, bari niŋ ŋa wo soto nuŋ, walla n ka client soto muŋ bi naa la, a ka n aider, wallahi a beteyaata baake n be daameŋ tenteŋ, bataa tambita le. N ko i ye a je le n be ɲaameŋ tenteŋ. Niŋ i ye a tabi teŋ fo bataa, lookuŋ naani a be tara la looriŋ, lookuŋ saba a be tara la looriŋ. I te client soto la, a be ka dese doroŋ. Wo ye a tara i ye a saŋ naŋ jaariŋo la. Nte be daameŋ tara, saafu mansoolu ye si moolu maakoyi. Hani robinet jaŋ to, robinet maŋ soto. N maŋ jiyo soto de, robinet maŋ soto. Yaraŋ jaŋ fo bataa. N be jaraboo muŋ na Yaraŋ jaŋ. M maŋ wantaŋ simaŋ soto. Ntelu be kariyeeroo le kono. Feŋ te n bulu. Fo bataa de, musoolu be bataa muŋ na. Fondinkewolu, niŋ i ye a denna fondinkewolu ka wuli, ka taa ka tee, niŋ a maarii taata bula, a maŋ ɲaŋ bula la daameŋ, a ye bula jee, a bee fentayaa. Niŋ feŋ te i bulu, i be ke la ɲaadii? Ntelu diŋolu. Ntelu baalu bataata, diŋolu bataata, n na zenoolu bataata. Feŋ ne te Yaraŋ jaŋ. Feŋ. N maŋ waloori soto, n maŋ feledaa soto, n maŋ feŋ wo feŋ soto, n si niijii daamiŋ, n maŋ wo soto. I se n maakoyi, i se n maakoyi, fo ntelu fanaŋ Yaraŋ, a si tara feloo daa to. Yaraŋ too janfata. Niŋ i ye a moyi Yaraŋ, Yaraŋ. Niŋ i naata funtoo Yaraŋ kaŋ, i te fele dulaa soto la. A kuwo balafaa warata le. N balimaa, ali ye n maakoyi, ali ye n maakoyi, fo musoolu fanaŋ, fo n dinkewolu se dahaa. I la musoolu fanaŋ ye dahaa, n diŋolu fanaŋ ye sele a neemoo kaŋ. Kaatu ntelu be daamiŋ, ntelu keebaayaata le, fo ka a domo doroŋ. Bari saatee ye taa ɲaato, ntelu be wo le nooma suutoo tiliŋ. Jaŋ, niŋ i be n maakoyi la, i ye n maakoyi soobeeyaa ɲaama, ko Yaraŋ jaŋ de, politicienolu le maŋ tara jaŋ. Bari niŋ wo bi jaŋ, Yaraŋ tambita ɲiŋ na le. Parce que Yaraŋ na luumoo ka kodoo miŋ dundi. I ye ɲiŋ saateelu miyo miŋ je, miyo minnu bee be kibiroo la, mansa be a ke la. Wo doolu Yaraŋ ka miŋ dundi, itelu buka a dundi noo. Ntelu miŋ be Dakar jee le, n ka Yaraŋ na walooroo loŋ ɲaamiŋ, niŋ i taata Dakar, niŋ i ko Yaraŋ, i ka tambi Yaraŋ na jaŋ ne. Bari taa syndicat to, marchandisoo miŋ ka jii jee, miŋ ka bo Yaraŋ jaŋ ka taa jee, i be soŋ na le ko Yaraŋ, bari niŋ i naata i ka jutu Yaraŋ na, parce que i maŋ feŋ ke Yaraŋ jaŋ. Mansa ye feere ke, a ye n maakoyi. Yaraŋ be looriŋ mansa ye daamiŋ, niŋ mansa faŋo ye wo loŋ. Wallaahi, mansa la ɲaato taa le mu. Parce que n ka miŋ dundi jaŋ, Sédhiou ka baluu wo le, Tanafu ka baluu wo le, Goudomp ka baluu wo le, ka taa fo Ziguinchor, fo Dakar. Wo Yaraŋ i maŋ feŋ ke noo jaŋ. I ye muŋ ne ke jaŋ? Hani fusi i maŋ a ke noo jaŋ. I koto i ye n maakoyi, niŋ i ye n maakoyi, niŋ n taata ɲaato, mansa la ɲaato taa le bi jee. Nte si wo le fo noo, Ala Maari, Ala maŋ niŋ i bee soro saabu ɲumaŋ. I ye hamoo miŋ ke, aniŋ i maŋ miŋ noo, Ala ye a tinna i ye a noo. Semboo, n ko n na miŋ daani, Ala ye a semboo dii mansa la, a ye a semboo kafu n fanaŋ na le, fo n fanaŋ si taa ɲaato.